Вастовомасонть кортазельть Российской Федерациясо 2029 иес государственной раськень политикань стратегиясь, информационной политикань, информационной технологиянь ды связень комитетэнь прявтонть Леонид Левинэнь валонзо коряс, 2027 иестэ печатень ды массовой коммуникациянь федеральной агентствась явсь 26 миллиондо ламо целковойть 92 изданиятнес, конат нолдавить раськень кельтнесэ. Вастовоманть ветясь Ильдар Гильмутдинов, национальностень тевень коряс комитетэнь прявтось. Сон тешкстась, стакачитнень лангс апак вано, эряви ванстомс эрьва раськень культуранзо, эрьва раськень келензэ. Эряви бажамс кемекстамс ояксчинть раськетнень ютксо. Ды теньсэ эрявикс тарка максома региональной ды национальной журналисттнэнень. Пурнавозтнень пельде ёвтазельть ламо виде превс путомат. Сынст ютксо раськень литературань лездамонь сайтэнь теемась, субъекттнэсэ лезксэнь максомань ёнкстнэнь одс ванномась ды лият. «Вайгель» радиопрограммань редакторось Светлана Пивкина те вастовомасонть кортась минек регионсо стакачитнеде, те раськень кадрань асатомадонть. Вастовомасонть эрьвась бажась ёвтамс эсь мелензэ, эсь ризксэнзэ. Истя, Маргарита Лянге, межэтнической журналистикань вейсэндявксонь прявтось, тешкстась, ней Россиясо малав 30 регионсо ветяви этножурналистэнь школа. Истя жо Маргарита Аревитовна тешкстась, национальной журналистиканть эсензэ башка ёнксонзо, эсензэ лувозо. Ды эрьвась бажи топавтомс тевензэ парсте, ды а эрьвась изнясы те тевенть. Эряви содамс раськенть ёжонзо, топавтомс тевенть арсезь парсте.